Sebelumnya dilaporkan, viral video memperlihatkan pasca gara-gara batuk, kakek di Jember nekat bacok tetangga hingga meninggal. Berikut kronologi berdasarkan kesaksian istri korban. Tacik, salah satu saksi mata yang merupakan istri dari Misran menceritakan, sebelumnya Misran sedang nongkrong di gazebo depan rumahnya bersama rekannya bernama Karno. Saat itu, Misran tengah batuk saat beristirahat santai, kemudian Misran menyapa HS yang melintas di depannya. Entah kenapa HS tak menyahut sapaan Misran. HS kemudian bergegas pulang ke rumahnya sambil membawa sebuah celurit. Saat itu suami saya duduk bercengkrama dengan temannya Pak Karno. Ada saya juga waktu itu. Kemudian Pak Karno ini mau pulang dan batuk, kata Tacik. Beberapa menit kemudian, HS datang menemui Misran sambil membawa celurit, terus salaman minta maaf. Tanpa banyak kata usai minta maaf, HS langsung membacok. Meski dalam keadaan terluka, Misran sempat melawan. Namun sayang, karena sejak awal Misran sudah terluka di bagian lehernya akhirnya kalah dan meninggal dunia di lokasi kejadian. Sementara Kapolsek Mayang, Ibtu Bejul Nasution membenarkan kejadian tersebut. Namun kronologi dan motif HS membunuh Misran masih dalam proses penyelidikan. Pasca kejadian tersebut, kami langsung turun ke TKP membantu mengevakuasi korban ke Puskesmas Mayang guna divisum. Informasi lainnya masih pengumpulan bahkan keterangan kata Bejul saat dikonfirmasi Jumat tanggal 2 Juli tahun 2021 malam. Siapa nih? Bantu di saya.